Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе 23 лагьай мартдиз Эминхуьруьн школада республикадин дережадин лезги чӀалан олимпиада кьиле физва. Иниз Огни шегьердилай гатӀунна, дагъдин районра, хуьрерин школайра акьадалди вири чӀалан 11 лагьай классдин аялар ва муаллимар атанва. Исятда аялри чпин олимпиададин тапшуругъар кьиле тухузва. Иниз гьакӀни лугьун лазим къвезва, и мярекат тешкилай «Лезги газетдин» кьилин редактор, «Леки» тӀвар алай мергьеметлувилин фондунин векилар ва гьакӀни са жерге чи яратмишзавай интеллигенциядин векилар атанва. Абурун арада чага лугьуз жеда Фейзудин Нагъиев, Авил Межидов ва Абдулла Шурагъаев, Сейфудин Шахпазов ва гзаф са кьадар маса ксар. И мярекат къе тебрикиз атанва чи райондин кьил, филология илимрин кандидат Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовни. Мариф Къадимова тухвай ачух тарсуна гаф гваз экъечӀна. Гьуьрметлу тамашачияр, къе кьиле фейи мярекатдихъ галаз ва адан иштиракчийрихъ галаз чна куь мукьувай танишда ва чалай алакьайтӀа абурувай жузунарни ийида. Ачух тарс тухузва исятда чи родной языкдин муаллимриз, родной чӀалан. Куькай я лагьайтӀа, абуруз са рехъ къалурна аялрихъ галаз тарсар тухудай вахтунда, гьикӀ ийидатӀа, чи алай четин девирда аялриз рекьер ачух хьун патахъай гьихьтин са технология ава. Кьилиз акъуддай жуьре сад, кьвед лагьайди, адакай инсанрин арада гьуьрмет авай кас хьун кьвед, пуд лагьайди, адакай инсанриз хийир жедай, конкретно хийир жедай рекьер. Гьабур, значит, гьикӀ ийидатӀа, план-кодекс лугьуз таблица туькӀуьрна, конкретно са-са къадамдалди гьикӀ аялди кьиле гьахьтин фикирар твада, адакай кьиле тухвана чна. Ахпа чна мадни пайна муаллимриз ктабар. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу чи муаллимар. Дугъриданни, къе Эминхуьруьн чӀехи чи ватанэгьли, лезги литературадин буба тӀвар гана Эминан хуьре, адаз тӀварцӀихъ янавай хуьре, и школада чӀехи мярекат кьиле физва. Фонд «Леки», Мариф муаллим ва чи газетди, рикӀ алай чи газетди, республикадин общественный газетди, «Лезги газетди» тухузва олимпиада. Им, гьелбетда, сад лагьайди, муаллимар санал кӀватӀ хьун я. Кьиле патан Дагъустандин саки вири районрин векилар атанва, аялар атанва. Заз и кардал квез еке-еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Има и гьерекатди къалурзава хьи, куьне жуван чӀалаз, жуван медениятдиз, куьне квез гьуьрметзавайди, куьне куь балайриз гьуьрметзавайди. Куьне идал къалурзава хьи, чи арада гьуьрмет хьана кӀанзавайди, ам лишанлу я гьа жигьетдай. Чи муаллимар вилик квай, вилик кьилик квай чи муаллимар чаз аквазва инал, чи общественный деятелар чаз аквазва. И кӀвалахди чакни, гьукум кьиле тухузвай инсанрикни вилик кутазва. ЧӀалан вичин авай гьални квез чизва, гьайиф хьи, чи районда мярекатар тухузватӀани, чагай сакӀани алакьариз жезвач, аялри бахчайрилай гатӀунна, чи аялар жуван хайи багъри чӀалал рахун. СакӀани алакьариз жезвач, чи дидейрилай, чи дишегьлийрилай гзаф месэлаяр аслу я. Дишегьлийри чӀал хуьйтӀа хуьда, чна гьикьван вуч лагьайтӀани, маса рехъ хьал чаз авач, гьикьван пуларихъ харжар авуртӀани, гьикьван вуч лагьайтӀани. Гьелбетда, глобализациядин девирда телефонри, гаджетри, муькуьбуру, тӀабуру, телевизорри лап чӀехи таъсир ийизва. Алай девирдин шартӀари ганвай мумкинвилерикайни дуьз менфят къачуз жезвач чавай, чи халкьдивай, чавай абуруз рехъ къалуриз жезвач. ЧӀал хуьникай лугьузвай, абур агакьзавач гьар са касдал, гьар са дишегьлидал. Гьа и кӀвалахдиз чна вуч авуна кӀанзаватӀа, килигна кӀанда. Гьелбетда, чазни агакьзава, гъвечӀи хьтин гъавурда авай инсан яз, жуьреба-жуьре гьуьжетар арадал къвезва, суффиксар икӀ хьана, муькуь хьана, гьуьжетдин месэлаяр. Чна эвелни-эвел харчи тавуна чӀал авай, гьам дуьзди яни, дуьз тушни, авай къайдадин чӀал, литературадин чӀал хвена кӀанда, литературадин чӀалаз чун тупламишзава. Ахпа гележегдин, куь себеб яз, муаллимар себеб яз, акьалтзавай несил себеб яз дегишвилер кутуна кӀанзава гьелбетда, гъалатӀарни ква, словаррани ава, орфографиядин словардани ава, абур ктабрани ава гъалатӀар. Абур хкудна кӀанда, туькӀуьрна кӀанда, дуьз ихьтин, вири халкь рази жедайвал, литературный чӀал бинеда хвена, абур авуна кӀанзавай месэлаяр. Амма харчи тавуна, чаз чӀал чин тийиз, чи акьалтзавай несилдиз чӀал чин тийиз, чӀала инкъилабар авун, ам намумкин кар я ва дуьз кар туш. Зи фикирдалди гьакӀ я, юлдашар, заз чидач. Ну, ибурукай заз чидай гьалда куьн рахазва, рахазвайди, газетдани чаз фад-фад аквазва, газетдин вичин кӀвалах кьиле тухузва, давамарзава. Заз а гаф туш лугьуз кӀанзавайди, заз квез виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къе чи райондиз атанва олимпиададиз иштирак гун патал, чи шаирар, чи муаллимар. Куь аялриз адакай себеб хьурай, и олимпиададикай. Заз чидай гьалда гьар йисуз тухузвай мярекат яз, кьвед лагьай сефер я чи районда тухузвайди ихьтин чӀехи мярекат. Амма адетдин адаз элкъуьрай чи вири кьиблепатан районра, чнани иштиракда, чнани чавай жедай куьмекар гуда. Чи аялар гьакъикъатда чӀал кӀанзавайбур хьурай, гьакъикъатда чпин фикирар лугьуз кӀанзавайбур хьурай. И урусри лагьайвал клишейри, шаблонрал лугьун тавурай, чи гьакъикъатда чи келимаяр, хци гафар, и абур дурумлу ибараяр, яни чпин фикир лугьуз чир хьана кӀанда. Чаз фикир гайила, яш хьанвай инсанрихъ къвез чи патав ихтилатар авурла, чаз аквазва хьи, чи чӀалай авачир мана къалур, гьи мана хьайитӀани урус чӀалан чи гафаралди къалуриз жезва. Чаз аквазва гьа кӀвалахар. Гила цӀийи терминрикай зун рахазвач, информациядин ва маса терминрикай. А муькуь чна гьар юкъуз ишлемишзавай гафарилай гъейри, муькуь гафарни ава, куьгьне гафарни ава, куьгьне келимаярни ава, чаз чин тийизвай, чна ишлемиш тийизвай. Гьа гьадазни фикир гана кӀанда. Эвелни-эвел дишегьлийри чпин аялрихъ галаз диде чӀалал рахун ва кьвед лагьайди, чи аялривай школада вичин фикир лугьуз тун чӀалалди. Гьам важиблу я. Фикир ийидайвал чӀалалди лугьуз хьун, са сочинение кхьидайла, вичин фикирар лугьун, шиирар ишлемишун, шиирар чир хьун. Акьалтзамай несилдиз, заз чидай гьалда, чи районда са аялни авач, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан шиирар сад хьайитӀани чин тийизвай. ГьакӀ авурла, чна вирида къуватар сад авур, вири районри, заз чидай гьалда, чавай чун амай кьван гагьди чӀалан и рум, чӀалан ери, чӀалан вичин метлеблувал, чи чӀал хъсан, къадим, гуьрчег, вири патарихъай тафаватлу чӀал я, хуьз жеда. Гьавиляй сагърай куьн вири, сагърай чи балаяр, чухсагъул мад сеферда квез и мярекатдикай себеб хьуй, лап рази я чун, чухсагъул. Олимпиададин кьилин кӀвалах Лезги газетдин ва Леки фондунин гуьзчивилик кваз пуд классда кьиле фена. Квез вирида четин я 16 лагьай? Загалкьунар хьуй, кичӀе жемир, лап регьят суалар я, жавабар це. Аллитерация квез вуч чизва? Гьуьрметлу тамашачияр, чна куьн танишарзава къенин мярекат тешкилнавайбурукай сад тир, Мергьеметлувилин Леки тӀвар алай фондунин председатель Мехтиханов Русланахъ галаз. Ам Москвадай хтанва къе и еке мярекат, Лезги газетдихъ галаз тухузвай мярекатда иштирак авун патал. Чна сифте нубатда чаз Руслан стха сад лагьай сефер я танишзавайди, гьакӀни адан фондуникай ва и тухузвай мярекатдикай вичин фикирар ва мурадар ачухун тӀалабзава. Сифтени-сифте са тӀимилар дуьзар хъийиз кӀанзавай куь лагьай гаф, председатель туш, векилрикай сад я, рикӀ канвай стхайрикай сад я зун. Зи тӀвар Руслан я, куьне лагьайвал, Руслан Мехтиханов, зи диде-бубаяр эсил жи ватанрикай я, буба Миграгъай, диде Вини СтӀалрикай жезва. Ахпа жув дидедиз хьанвай Урусат пата, Ухта лугьузвай шегьерди. Ахпа анжах гъурбатра хьанатӀани, жув хьтин стхайрихъ галаз, гьа гьахьтин рикӀ канвай стхайрихъ галаз чун сад хьана, сад хьана эгечӀна, чна са вад йис кьван алатнава, гьихьтин фонд аразал гъана, гьадан къастар, ниятар язва жи лезги чӀалахъ галаз алакъа авай этнокультурный рекьериз, гьахьтин затӀариз жувал алакьзавай кьадар фикир гун ва гьа карзиз къуват гун, жи несилри гьа крар, гьа гаф гъвечӀи жуваз чизвай тарсар кьабул авун. Къенин физвай мярекатдиз, къенин олимпиададиз гьазурункай вуч лугьуз жеда? За квез икӀ лугьун, гьар са суал рахунрай, гьакӀ рахунрай, рахунриз физвай чӀавуз инсанрин гъалатӀ гьам я хьи, вичи вичиз кхьинарзава азабвилер, вичи вичиз кхьизва четинвилер. Анжах гьар са кар гьакӀ я хьи, сад лагьай кам авурла, кьвед лагьай кам вич вичелзи кьезилзи физваз. Зи фикирзалзи, зи акунралзи чаз ахьтин са четинвални акунач. Гьадалай гъейрини лугьуз кӀанзава заз, къенин мярекат Аллагьди хуьй, гьа жуваз чизвай, сад-кьве чин тийизвай стхаярни гьи карзал жуван зегьметар чӀугуна, жуван тир такьатар харж авуна гьи карзал, гьи мярекатзал. Куьн ягъадач, са зур йикъан къене чна такьатарни гьи карзал сад хьана чна кӀватӀна, гьи жи аялриз гьи ам гузвайвал пишкешарни савкьватар. ГьакӀ хьайила вири кьезил я, вири регьят я, са четинвални авач. Чухсагъул, квехъ агалкьунар хьуй. Сагърай, Аллагь рази хьуй. Чна нубатдин суал гузва Махачкъаладай хтанвай КИМ тӀвар алай общественный тешкилатдин кьил, и чи жегьилар тупламишиз, и чӀал хуьнин месэлайрал машгъул Имран Гьуьсейноваз. Ам алатай чи чӀалан конференциядин иштиракчини тир ва чаз ада вичин кӀвалахдикай гьанални лагьана, къени чна гьа и месэла мад сеферда лугьун тӀалабзава. Имран стха, куь кӀвалах гьикӀ физва, куьне гзаф мультфильмайриз лезги чӀал къалурзава ва санлай къачурла куьне желб ийизвай инсанар, гьабур кьадар гьикьван я ва и кӀвалах квелай гьикӀ алакьзаватӀа лагьана кӀанзава. Сагърай. Чна жегьилрихъ галаз санал гьар жуьредин чӀал хуьнин проектар кьилиз акъудзава. Гьабурукай садни язва хьи, мультфильмаяр лезги чӀалаз таржума авун. И кӀвалах, Аллагьдиз шукур, чи вилик физва, чна хъсан студияр и кардик кутуна, жегьилрихъ галаз, Лезги газетдихъ галаз ва гьакӀни Руслан Мехтихановахъ галаз санал чна и кӀвалах тупламиш хьана, санал кӀватӀ хьана, чна ибур вилик кутазва. Ина гьар жуьредин четинвилер авазва и кӀвалахда. И таржума авуниз, сесер кхьиниз, видеомонтаж авуниз ва гьакӀни и кӀвалахар интернетда чукӀуруниз, видеоматериалар, жегьилривай и кӀвалахда куьмек гуз кӀанзавайбур, и кӀвалахда иштиракиз кӀанзавайбурукай иник чаз куьмек гайитӀа жеда ва гьакӀни тарихда чпин гел тада жеда и жегьилрикай. И ийизвай кӀвалах чна, ахпа чаз идан бегьер, идан хийир аквада хьи, и мультфильмаяр, лезги чӀалал материалар, медиаконтент хьайила, чаз идан хийир ахпа аквада, чи аялар жуван дидедин чӀалал рахайла. Исятда чаз гьабур гьасятда аквада, хийир гьасятда аквазвачтӀани, ахпа аквада. Гьавиляй за эвер гузва чи жегьилриз, чи проектрихъ агатун, гьам гьабуруз мумкинвални я чеб къалурун, мярекатриз экъечӀун, майданриз экъечӀун, гьар жуьредин гьукуматдин патай гузвай поддержкаяр къачун, чи патайни чавай жезвай куьмек гуда, эвер гузва жегьилриз чи проектда иштиракуниз. Гьуьрметлу тамашачияр, зи ихтилатчи язва илимрин доктор, филологиядин илимрин доктор, шаир, писатель, тарихчи Фейзудин Рамазанович Нагъиев я. Къе ам, къе и физвай мярекат саймишиз, гьадан дережа хкажиз, адаз генани еке лувар кутун патал атанва. Фейзудин Рамазанович гзаф мярекатар тухузва чи чилел, чи районда, Кьасумхуьрел, Махачкъалада чӀалан месэлаяр веревирд ийизва, гьар жуьре ихтилатарни физва. ЯтӀани исятда чи кхьизвай ксари, кӀелзавай ксари гьа кӀвалах аннамишнава, чӀалахъ галаз са вуч ятӀани авун кӀанзавайди гьиссзава. Къенин физвай мярекатдикай чаз куь фикирар ва санлай къачурла гьа и месэла куь вилералди лагьана кӀанзава. Сад лагьайди, гьихьтин мярекат тухуз хьайитӀани, чи чӀалаз, культурадиз, чи ацукьун къарагъуниз талукь тир, вири хъсан я, вучиз лагьайтӀа им акьалтзавай несил вердишаруна герек камар я, серенжемар я. Эгер якъиндаказ гьи къенин ихьтин межлисдикай, мярекатдикай лагьана хьайитӀа, вири мектебра са-са аял, 11 лагьай классда кӀелзавай, ихьтин еке кӀватӀна олимпиада тухун, им вич ихьтин интерес авай, ихьтин хъсан серенжем я, заз чидай гьалда, хъсан гьерекат я. Ида вичин нетижаяр гуда. Гьелбетда, чӀалай, тарихдай чаз лап тӀимил пешекарар ава. Гьайиф хьи, гьатта гъвечӀи халкьаризни кваз гзаф ава, исятда чун авай гьалдилай. ЧӀалан пешекарарни лап кьит я. Гьавиляй чӀалан гьатнавай са гъвечӀи месэлаяр хьайитӀани, гьалдай кас авач ацукьна, сада-сада гаф тутуна фена, гьарда лугьузва им икӀ я, им икӀ я, яни ихьтин херде жезвай кӀвалахар пара ава. Гьавиляй чаз кӀанзава жуван пешекарар, бес и акьалтзавай несил чна дуьз рекье тун тавурла, гьабур хкаж тавурла, гьабур дуьз чпин пешедал кьару тавурла, гьабур ни ийида кьван? Ина исятда Дагъустандин гьукуматдин университетда гьатта табасаран чӀалай, гьа чӀалан факультетда гзаф жезва аялар лезги абурулай. Заз жуваз регъуь жезва тарс гудайла, месела, исятда пуд лагьай курсуна са кас ава. Кьвед лагьай курс чаз авач, вучиз лагьайтӀа чаз фейи йисуз хьанач, амма и сад лагьай курсуна авазва кьуд кас. Им ихьтин са куьнени агакьдайди туш. Зун виликдай Ражидин Даятовича Гьайдарова, заз фад-фад эвердай тир а группада шиирар кӀелун, муькуьд, амма 25, 30, 20, инсанар жедай тир ман, жуваз гьакӀ гьевес къведай. Исятда вуна лекция тухудайла кьуд касдиз ви гуьгьуьл физва. Гьавиляй ихьтин серенжемдиз гьихьтин къимет гуз жузазва, лап вини кьил къимет. Мадни лугьун хьи, зун гьамиша шад я, бязибуру лугьуда жуван район тирвиляй на тарифар ийиз туш. Валлагь, и чи районда физвай кьван, кьиле физвай кьван мярекатар, им только такваз кӀандайдаз таквадач ман, аквадайдаз аквазва. ГьикӀ вилик физватӀа, гьикӀ и главади вичи иштирак ийизватӀа, вич гъавурда авай инсан яз, гьадахъ галаз гьи месэладай хьайитӀани атана, ацукьна рахаз жеда. КӀантӀа тарихдикай, кӀантӀа ви ацукьун-къарагъуникай, ви районди гьакӀ квекай хьайитӀани, ви дуланажагъдикай квекай хьайитӀани, вучиз лагьайтӀа гъавурда авай инсан я. Эгер исятда чи районрин кьилер сад хьана, гьабуру хуьрера, чпин районра къайда тунайтӀа, чун пара хъсан ам жеда, вучиз лагьайтӀа исятда райондин кьил им пачагь я. Чкадал гьакӀ къабалаз лагьана хьайитӀа ман, им пачагь я. Вучиз лагьайтӀа гьадалай аслу я вири кӀвалахар. Гьам хъсан хьайила, гьа халкьдин уьмуьрни хъсан жеда, гьа и школайрани хъсан кӀелдай абур жеда, куьрелди ихьтин кӀвалахар хъсан я. Мадни хъсан тир, гьелбетда, и школадин библиотекаяр и таъминар хьанайтӀа и ктабралди. Месела, шаирри, писателри кхьизва, 20 йисалай агакьзавач библиотекайриз. Акъудзавайди са 300 ктаб я, ярабалай ихьтин мярекатар хьайила къачуна гьа аялриз чкаяр кьур, гьабуруз са, абур савкьватар гуда, са мярекатар ийидайла савкьватар гуда, ва я гьар библиотекадиз пайда, эгер райондин хуьрериз пайна хьайитӀа, 300 ктабдикай авторди вичиз 100 туна 200. 200 ктаб на пай вад райондиз, хуьрериз. Санал са райондал сад агакь тийидай чкаяр ава ман. Гьавиляй ихьтин абурни кӀел тийидайла, чна гьикьван лезги чӀал кӀан хьухь, ам кӀан хьухь лагьанайтӀани, вуна кӀел тийидайла, муаллимри кӀел тийидайла, гьам вичин школьникрал, кӀелзавайбурал агакьар тийидайла, гьелбетда, и кӀвалахни четин жезва. Имни гьа и чӀал хкажунин рекьерикай са важиблу рехъ хьана кӀанда. Заз и кӀвалах гъиле кьунвай жегьил гадайри, и «Леки» фондуни кьунва лагьана къе зун танишни хьана абурухъ галаз, зун пара шад я, аватӀа зи жегьилвай девирдани зи рикӀни кузвай тир ихьтин кӀвалахрик, муькуьник, атӀаник, жуван ихьтин гадаяр акурла, гьабуру ийизвай кӀвалахар акурла, заз гьакӀан жувак лувар акатзава. Машаллагь, чпихъ къуватар хьурай, чи патай хьана хьайитӀа, чна жуван герек чкадик са къуьн кутада ман. Нубатдин зи ихтилатчи язва лайихлу юрист, илимдин, филологиядин илимрин кандидат, писатель Сардар Абил, Абил Абдурагьманович Межидов. Ви фикирар стха къенин юкъуз физвай мярекатдикай. Гзаф шад я къенин юкъуз нубатдин ихьтин мярекатдал атунал. Заз лугьуз кӀанзава, багъ кутадай вахтунда цӀийиз ксазвай къелемар, гьабуруз сифте жува ведрадал гъана хьиз яд гана кӀанзавайди я. Гьабур дувун кьадалди гьамиша гьадан къагъуна кӀанзавайди, гелкъвена кӀанзавайди я. Дувул кьур вахтунда къелемди вичи яд фитӀиндайди уже, чкадал къведайди. Чи аяларни, чи исятда акьалтзавай ма, гьабур хайидалай кьулухъ къепӀинамаз, аялрин бахчадамаз, школадамаз, гьабуруз дидедин аватӀа къепӀинавай вахтунда лайлайдалай башламишна жуван чӀалалди рахаз хьана хьайитӀа, тарсар чна гьабурухъ галаз тухуз хьана хьайитӀа, ихьтин къенин хьтин мярекатар чна ийиз хьана хьайитӀа, чӀал амукьдайди. Чна гьикьван чна лагьана хьана хьайитӀа, вирт, вирт лагьана сиве ширинвал жедай туш. А вирт хьун паталди чна чӀижерни хвена кӀанзавайди, чна бахчаярни, куьнуьярни кӀанзава, абур гелкъвена кӀанзава. ЧӀални гьахьтин затӀ я. ЧӀални гьахьтин затӀ я. Чна гьам, чӀал хвена кӀанда, хвена кӀанда, вирида лугьузва. Гьа кар паталди гьелбетда гьарда вичивай жедай са зегьмет чӀугуна кӀанзава. Къенин юкъуз алай девирда и бахчара, школара муаллимри кӀвалахна кӀанзава гьа гьадал. Исятда чи чӀалакай рахана хьана хьайитӀа, чӀал хуьзвай чаз са кьуд-вад и вири обществоди куьмек гузвайбурукай сад язва и чи Лезги газет. Гьам кхьена кӀанзавайди вири халкьди. Гьар са лезгиди кӀвализ хтана кӀанзава гьа газет. Чаз авазва Самур журнал, Дагъустан дишегьли журналар, ибур кхьена кӀанзава чна. Чаз авазва лезги театр. Чи лезги халисан мярекатар. Инал алай чи алукьнавай Яран сувариз гьикьван вижевай хъсан мярекатдин концерт къалурна Махачкъаладани, и Дербентдани. Гьа ибур чна вилик кутур вахтунда чи адетарни амукьзава, чи чӀални амукьзава, чи вири лезги халкьдин чи дуланажагъ, вири гьабур чакай хуьз жеда. Садра къенин юкъуз и чи мярекат, нубатдин мярекат кьиле тухванва чи райондин кьиле авайбуруз, и чи школадиз, гзаф хъсан, ачух школа хьанва, мубаракзава чун и хуьруьзни, Эминан хуьруьз чна. Квехъ зурба такьатар хьурай, бахтар хьурай, берекатар хьурай, шадвилер хьурай. Сагърай чи лезги халкь, лезги чӀал. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун школадин фойеда авазва, ина жуьреба-жуьре стендарни, чӀалаз талукь мярекатарни, ктабрин выставкани авазва. Алай вахтунда исятда къенин олимпиададин нетижаяр кьазва ва зи суьгьбетчи язва райондин образованидин управленидин начальник Шихбабаев Гьусейн Рабидинович ва адавай за хабар кьазва къенин мярекат гьикӀ тешкилиз алакьнава чпелай ва и школадин руководстводилай. Къе чи районда и Эминан ватан я, Эминхуьруьн школада хъсан ихьтин вакъиа, хъсан мярекат кьиле физва. Кьиблепатан муьжуьд райондин векилри иштиракзава. Дербент, Огни шегьерни галаз, има Лезги газетди, Лезги фондуни адална Навидихъ лагьай юлдашани за чиз лагьанва, ихьтин хъсан мярекат физва, има гьакӀни вирида чизва чи район лезги чӀал хуьна, лезги культура вилик туна макан яз хьанвайди, им мад сеферда кӀвалах тикрарзава. Лугьун лазим я хьи, Эминхуьруьн школадикай рахайла, эхиримжи йисара и цӀийи школа ахкайдалай кьулухъ хъсан, и дараматда лап хъсан мярекатар вини дережада аваз тухунизва, гьазурнизва. Лугьун лазим я, вот, Учитель года, муниципальный этапдин конкурс. Лугьун лазим я къенин мярекат ва са шумуд гьакӀани мярекатар. Адалайни алава яз, эхиримжи кьве йисузни лезги чӀалан хъсан муаллим конкурсдани чи Эминхуьруьн школадин муаллимри, Жигерова Жемилади, Афият Нурметовади гъалибчивал къазанмишнава. Къенин мярекатдани квез акурвал, ина вири шартӀар и коллективди, Роман Салманович кьиле аваз гьазур акунва, классный помещенийрилай башламишна, и фойеда оформленияр, гьакӀни чи атай мугьманриз фу, яд, чай хъвадай шартӀарни арадал гъанва. Заз и кӀвалахдани чи Роман Салманович кьиле аваз Эминхуьруьн вири коллективдизни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чпи хуьруьз, чпи аялрихъ школада кӀелзавай мадни чӀехи агалкьунар хьуй. ГьакӀни чи райондиз къенлай кьулухъ квез аквазва гьикӀ дегишвилер жезватӀа, образованидиз гьикӀ фикир гузватӀа. Чаз хъсан чи мурад язва чи районда чна тарс гузва веледрикай чи райондиз, чи ватандиз вафалу кьегьал рушар ва гадаяр хкягъна. Гьуьрметлу тамашачияр, чна ихтилат ийизва и дараматдин, иеси школадин директор Рагьман муаллимдихъ галаз. Рагьман Османов язва къе исятда чи ихтилатчи. Рагьман муаллим, еке кӀвалах квел тапшурмишна, ихтибарна ва куьне гьикӀ кьабулна, мугьманар, куьн рази яни исятда кӀвалах физвай гьалдал? Дугъриданни, школа, чи Эминхуьруьн юкьван школадин коллектив, зун кьиле аваз, чун и мярекатдиз фадлай гьазур жезва. Къе чи Кьиблепатан Дагъустандин вири школайра аялар ва гьабурухъ галаз муаллимар, представителар атанва. Чи школадиз атанва хьи машгьур инсанар, гьабурухъ галаз тӀварар за кьадач инал лагьана хьи, лап илимдин кандидатар, докторар, хъсан тӀвар-ван авай ихьтин писателар, шаирар, лезги чӀалан хъсан муаллимар ва масабур. Ва районное управление образования, самое главное, чи къе школадиз мугьман хьанва хьи чи муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович. Акуна хьи, чун и школа, чун и мероприятиедиз гьазур жезвай тир фадлай, вучиз лагьайтӀа Кьиблепатан Дагъустандин мугьманар къведай вадеди, конечно, чи везифа тир школада вири тир шартӀар, къулай шартӀар тешкилун. Сад лагьай кьурди чна классар гьазурнава, вири оргтехника гьазурнава. Так, лагьайтӀа чими тӀуьнар фад амаз гьазурна, чна гьабуруз гьа кӀвалах тешкилна. Ва актовый зал чна оборудоватьна, фойеяр, классар, кабинетар вири оборудоватьна, общешкольный чи кьурди территория къайдадик кутунва, лап авайдалайни хъсандаказ безетмишна. Мугьманар чна къе хъсандаказ кьабулна. Зун гзаф шад я хьи, ихьтин мярекатар именно чи школада физ лагьана. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀалан олимпиада Южный Дагъустандин вири представителар атун школада. Им кьвед лагьай йис я чи Сулейман-Стальский районда тухуз. Им кьвед лагьай йис чи школадал гьалтна. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀалаз чи школада лап чӀехи тир къимет гузва. Кьилди къачуртӀа лугьуз жезва чага. Чи учительди лап хъсан лезги чӀалан муаллим олимпиадада сад лагьай чка кьуна районда. Ва чаз лап хъсан кабинет ава тадаракламишнавай лезги чӀалан. Лезги чӀалан чна хъсандаказ безетмишнава фойеяр, школа, вири, вири са гафуналди, кабинетар и так далее. Лезги чӀалан чи школада лап чӀехи тир абур тухузва, конкурсар, стенгазетадин абур, викторинаяр, элкъвей стулар, гзаф-гзаф кӀвалахар тухуз чна лезги чӀалан. ГьакӀни заз лугьуз кӀанзава хьи, атанвай вири мугьманриз чухсагъул. Чна чалай алакьдай зегьметар къедалай кьулухъни чӀугун хъийида, вучиз лагьайтӀа чи хайи чӀал, чи лезги чӀал генани винез акъатрай ва чи райондин тӀвар генани хкаж хьуй, даим хьуй лагьана. Заз лугьуз кӀанзава, вири юлдашриз чухсагъул, къе атана чаз ихьтин сувар тешкилнавай чи школада. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, олимпиададин нетижаяр агакьна, исятда аялар, муаллимар, атанвай школадин векиларни галаз чун школадин актовый залдиз фида ва а нетижайрихъ галаз таниш жеда. Османова, "Ша хуьн чна чӀал, лезгияр". Бубайри чаз тур аманат, дерин сирерин аламат. Хайи дидед чӀал саламат, ша хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Албания сифте бине, Куьрени я чӀехи диде, лезги чӀалал рахаз кӀвале, ша хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Диде рахай чӀал чав хайи, чи намусни чакай иви, квадар тийин адан ери, ша хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Зи мурад я им гьакъикъат, вирида сад ийин къуват, къвер несилриз жервал савкьват, чӀал хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Зи лезги чӀал. Зи лезги чӀал, зи бахтунин куьлег я. Гъиле вугай уьмуьр гьалдай кьенерар. Зи хайи чӀал, заз фу, яд хьиз герек я. Яратмишиз куьмек гузвай эсерар. Сифте гаф я, чир хьайиди диде заз. Гьа диде хьиз багьа я заз чӀал хайи. Ахпа лайлай дидед ягъай аваз заз. РикӀе ама зи умудриз мал хьайи. Бубайрилай амукьай ирс, ядигар. ЧӀал багьа я заз бубадин бупӀах хьиз. ЧӀал зи мез я, чӀал зи иви, хесетар. Гьавиляй за кьазва ам зи даях хьиз. ЧӀал хазина, чӀал чи халкьдин девлет я. Ватан хьиз чаз масан я хьи чӀални чи. ЧӀал чи уьмуьр, вафалувал, гьуьрмет я. ЧӀалан къадир авачирди хва туш чи. ЧӀалан дамах тушни мегер Саид чи. МуьтӀуьгъ тахьай Пехъи-хандин туруниз. Лезги хва я, лезги чилел хайи чи. Дурум гайи инсафсуз тир тӀурфанриз. Эминани вичин гуьзел рангарал безетмишна чи чӀал гуьрчег гебе хьиз. Лезгидин сес хкаж хьанвай рагарал, къагьриман хва Шарвилидин неве хьиз. Сулейманни билбил хьана Куьредин, машгьур хьанай 20 асирдин Гомер яз. Лезги хци гьар са пипӀе уьлкведин тариф тунай ватанни чӀал бине кьаз. Зун лезги я, чӀал зи кьилин дамах я. Дегишдач за визин гьич са гьарф, лишан. Зи лезги чӀал Шалбуздагъдин булах я, адан гьар са стӀал жеда заз дарман. Гьуьрметлу чи атанвай мугьманар, гаф гуз кӀанзава заз чи виридан тӀвар, виридан «Лезги газет» лагьана, «Лезги газетдин» главный редактор Мегьамед стхадиз. Ну, эвел гъалибчийрин тӀварар кьадайла заз мад сеферда лугьуз кӀанзава, чи кьилин макьсад и санлай къачур олимпиада кьиле тухванвайди я, и олимпиада кьиле тухунин идея, фикир вич «Леки» фондунин, мергьеметлу фондунин патай атанвай тир, 2019 лагьай йисуз Вини СтӀалрин мектебда уже тухунвай гьабуру. А чӀавуз чун «Лезги газетдин» векилар гьакӀа мугьманар ийизвай. Ахпа чна фикирар веревирдер авурла, къуватар садна, генани хъсан дережада тешкилун патал и мярекат, чна цӀинин йисалай и ама мярекат Сулейман-Стальский райондин администрациядин куьмекдалди фондунин редакцияди санал тухудай къарар кьабулна. Сифте нубатда заз ихьтин майдан чара авуна олимпиада кьиле тухудай райондин руководстводиз, образованидин управленидин руководстводиз, Эминхуьруьн руководстводиз, мектебдин, рикӀин сидкьидай сагърай лугьуз кӀанзава. Зи фикирдалди, чӀехи шаирдин тӀвар алай хуьре хайи чӀалан сувар кьиле тухун, им ихьтин шаддиз кьабулдай вакъиа я. Кьвед лагьай месэла, чи макьсад я аялрин арада виридалайни алакьунар авай хъсанбур винел акъудун. Чахъ ихьтин фикир авач, зиди, види, мукьва-кьилиди, чир-хчирдинди, эгер гьахьтин ният авай, за дихьнен тикрарна, мад сефер тикрар хъийиз кӀанзава, чна виликамаз уже лугьуда, им ваз, им ваз, им ваз, гадаяр, нормальный, куьне рикӀихъ кьамир. Анжах чахъ ахьтин фикир авач, вучиз лагьайтӀа сад лагьайди, чаз им михьидаказ тухуз кӀанзава, им чаз гьар йисуз тухуз кӀанзавай серенжем я. Чаз муаллимрин патай ихтибар жедайвал, чаз халкь патай ихтибар жедайвал, чтоб талгьудайвал, а тухузвай «Лекидин», «Лезги газет» тухузвай, амма гьа адетдин олимпиада гьахьтин ванер тежедайвал. Сад лагьайди. Кьвед лагьайди, Аллагьдин виликни жаваб гана кӀанзавайди. Эгер алакьунар авай аялдиз къвезвай затӀ къачун хьиз, мукьвавилиз килигна, чирвилер авачиз аялдиз гун, жуван намусдин виликни ягьсузвал я, Халикьдин виликни ягьсузвал я. Зи намусдикай мисал яз, тешкилатчийрикай сад яз ахьтин кӀвалах кьабул ийиз жедач. Вири и крар фикирда кьуна чна къимет гудайла, алакьунриз килигнава, бажарагъдиз килигнава, аялри чпин чирвилериз килигнава. Лугьуз кӀанзава хьи, литературадани чӀалай ганвай тестера аялар зирек я, саки вири аялар хъсан жавабар гузва, шаиррай хайи йисар чизва, шаиррин ватанар чизва. Ну, бязи абуру, мисал яз, Къияс Межидован эсеррин тӀвар ганвайна, гьам гзафбурувай лугьуз хьанвач, им лагьай гаф я, прозадин шиир аялри кӀелнавачни, вроде гьам ана авайди, программада авайди. Ну, ихьтин абур авазва, чна мумкинвал гуда муаллимриз, чпин аялрин кӀвалахрихъ галаз таниш жеда, только анжах са тӀалабун ава, килигайдалай кьулухъ кӀвалахар элкъвена чав вахкун куьн килигайдалай кьулухъ. Ахпа яда чна яваш-явашдиз амида. Са месэла лугьуз кӀанзава, играми муаллимар, аялар, гьар аялдизни и гьар са муаллимдизни чна пулдин премияр гузва, аялриз, чкайриз килигна муаллимриз виридаз 2000-2000 манат. Аллагьди гайитӀа, чаз куьмекар гузвай стхайрин куьмекдалди, и пул чаз ихьтин мергьеметлу стхайри гана, чна кӀватӀна тухванвай мярекат я. Къведай йисуз премийрин кьадар гзафриз гунзава. Мумкин я, сад лагьай чка кьван аялдиз 20 000 гун, муаллимриз 5000 гун. Гьи аман артухарунин макьсадни чи фикир, желб авун патал, хайи чӀал кӀанарун патал аялриз, муаллимрик мадни руьгь акатун патал. Вот гьахьтин къастунал ийизвай кӀвалах я. Пара шад я чун вири акваз, лезги халкь, лезги жегьилар, жи несилар. Жи къаст я сифтени-сифте гъурбатда аватӀани фикир авун, рикӀ гьина аваз ватандихъ зи. Садбуру эгер, месела, дамахзаватӀа, гьабуруз регъуь хьуй, хтана чпин ракьар гваз, аламатдин улакьар гваз, дамахар ийиз, газар гуз, гьабурузни чешне хьуй, гьихьтин крариз фикир гун, хтана ким цӀкӀанватӀа, ким аразал къугъун, хтана булах авачтӀа, хуьре булах аразал къугъун, хтана чӀал авачтӀа, чӀалаз гьихьтин мярекатриз фикир гун. Ва гьакӀадни алакьзавайвал жуван жегьилриз кимел кӀватӀна, анал са жуваз чизвай кьве акьул гун. За чирвилер гьа гьам тарихди тажизвай кӀвалахар я. Ракьар, кӀвалер, къар вири тун физвай дуьнья. Чвез парабуруз чизва, фенвайбурни ава, мад амзавайбурни. Гьадалай гъейри заз къенин мярекат патал лугьуз кӀанзава, вуна лагьайвал, сагърай гьи мярекат кьиле чаз вири ганвай гьи площадка, гьихьтин иер шакӀел, гьихьтин кӀватӀ жезвай чун чка, гьихьтин вири зегьметрал виридалай чал Аллагь рази хьуй. Ахпа мадни заз лугьуз кӀанзава, къенин гьи мярекатдиз килигна, гьи кар за чвез икӀ лугьузма, и мярекатар къвез физва. Анжах заз ихьтин, чвез ван тахьана жеч, историязахъ, тарихзахъ, Столыпин лугьузвай реформатор авай тир. Гьада икӀ са ихтилат лагьайзава. Инсанар лагьана, халкьар, ни вичин чӀал, адетар диб квадарун халкь лагьана, гьам жезваз лагьана витер маса халкьариз гьадай акъудзава. Ша чун витериз элкъуьн тийиван, ша чна жи чӀал хуьван. Аллагь. Виридалайни гзаф баллар олимпиадада къазанмиш жезва 68 тир. Сад лагьай чка кьунва, адаз чаз хьанва 62 балл. Ам язва ЦӀийи Макьарин мектебдин ученица Рамазанова Эмина Рамизовна. Кьве диплом гузва Леки фондунин Лезги газет редакция патай, 15 000 манат пулдин премия гузва, муаллимдиз 2000 манат пулни гузва, гьуьрметдин грамотани гузва, чӀаваргунни гузва Леки фондуни авунва, ахпа чи лезги писателрин ктабарни гузва. Мубаракрай. А вот, Амина, ваз лугьудай гафар, чӀалар ви таяр-туьшериз, муаллимриз, атанвай мугьманриз, тешкилатриз лагь, гьакӀ мумкин лугьуз. Сифтедай заз и конкурсда заз чка хьана заз гзаф шад я. Вирибуруз, и конкурс кьиле тухванайбуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ва гьакӀни зи таяриз, гележегда къазан куь гъвечӀи классра авайбуруз жуван чӀал хуьнихъ эвериз лугьуз кӀанзава. Кьвед лагьай чка 54 балл хьанва Мегьарамдхуьруьн райондин Филерин хуьруьн мектебдин ученица Мисриханова Пелижат Шагьовна. Яхъ, Пелижат, ваз мадни еке агалкьунар хьурай. Гьа абур адет тирвал вири гузва, пулдин премия 10 000. 10 000. 10 000. Муаллимдизни 2000. Муаллимдизни 2000. Ша муаллим, мадни еке агалкьунар хьурай. И мярекат тешкилнавайбуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чун гзаф шад я, Сулейман-Стальский районда ихьтин мярекатар мукьвал-мукьвал кьиле физвай, зун са шумудра атунни авуна ина конференция хьайила. Ахпа жегьилриз лугьуз кӀанзава, лезги чӀал, чи дидед чӀал рикӀелай алудмир, чира, кӀела, квехъ агалкьунар хьурай. Сагърай. Пуд лагьай чка хьанва чаз 53 балл, 53 балл. Сулейман-Стальский райондин Агъа СтӀал Къазмайрин мектебдин ученик Фатагьов Ислам Эльдарович. Да, Исламазни чна вири адет тирвал гузва, пул премия гьикьван стха Исламаз? 8000 манат. Яхъ, им ви муаллимдиз. Муаллимдиз, муаллим. Муаллимдиз. Исятда ктаб, амма чӀаваргун. Мярекат тешкилнавайбуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз. Исламазни чухсагъул лугьуз кӀанзава, мектебдин кьил агъуз тавунвай. Куь вири сагърай, чӀал хуьх. Олимпиададин эвел кьиляй чна лагьана, эгер сад хьтин баллар хьайитӀа, чна гьа аялрин арада алава тестар хгана акъажунар давамар хъийида. Амма чна ихьтин къарар кьабулна, гьахьтин са дуьшуьш тир хьанвайди, кьве аялдиз хьанва 52 баллар. Чна, чаз пулдин рекьяй гьахьтин мумкинвал ава, анжах грамотаяр ам хьанач, ну чна грамота агакьар хъийида. Чна гьа кьве аялдизни кьуд лагьай чкаяр кьве чка авуна. Так, сад лагьайди гьабурукай язва чаз Кьурагь райондин Гелхенрин мектебдин ученица Рамазанова Гуьзел Жарудиновна. Муаллимни галаз. Ша, Гуьзел, мубаракрай. Мадни еке агалкьунар хьурай, им ви диплом. Им ви муаллимдиз. Муаллимдиз. Имни муаллимдиз диплом. Им яз Гуьзел. Мадни еке агалкьунар хьурай. Сулейман-Стальский райондин Герейханован хуьруьн школадин ученица Рагьмалиева Амина. Авани? Ида кьунва кьуд лагьай чка, и аялдиз Дипломар чав кьве чка авай куьне гьазуриз хьанвач, анжах за гаф гузва жемятдин вилик. Муаллимдин дипломни аялдин диплом агакьарда. Гьадалай хъисяй за Леги фондунин дипломни вахкузва. Пул премия 5000 манат. Я, муаллимдиз 2000 манат. Вад лагьай чкада къазанмишнава 51 балл Хив райондин ЗахитӀрин мектебдин ученица Магьмудова Нуржагьан Магьсудовнади. Вад лагьай чкадиз лайихлу хьана гьа бала. Мубаракрай. Пулдин премия 4000 манат. Ахпа муаллимдиз 2000 манат, муаллим язва Къарабеков Руслан Мегьамедэминович. Яхъ, бала, мубаракрай. Муаллим, мубаракрай, мад. Хорошо. Диплом гьадаз. И мярекат лап чи лезги халкьдиз хас мярекат я. Инал акьван кӀвалахна, ихтилатар лагьана, на самом деле чи лезги чӀал тӀимил кьван гуьгъуьна амукьзавайвиляй и мярекатар чна ийизвайди. ГьакӀ гьар са къуьн кутуна и лезги халкьдин, значит, адетар, ибур вири хвена кӀанда. Самое главное лезги чӀал. Сагъ хьурай чи лезги. Гьуьрметлу чи атанвай мугьманар, азиз тир балаяр, чи мярекатда къе иштиракзава чи тӀвар-ван авай писатель, вуч яз заслуженный юрист Республики Дагестан, вучни язва филологиядин илимрин кандидат Сардар Абил. Давай аплодируем ему, представим. За гьамиша лугьузвайди я, эгер жува-жуван халкь, жува-жуван хизан, ватан тарифиз хкаж тавуна хьана хьайитӀа, патавайдавай садавайни хкаж жедай туш. Чун виниз хьун паталди, чи кӀвалахар вилик фин паталди гьар садаз лагьана кӀанзава: эхь, чун гьахьтинбур я, чун хъсанбур я. Эгер чна чун сада сад батӀул ийиз, сада садакай нукьсанар къалуриз хьана хьайитӀа, гьа вун хьайи къуншийрини масабуру миллетрин лугьудайди я, абур ихьтинбур я лагьана. ГьакӀ хьайила, чан зи лезгияр, къенин юкъуз чна са зурба кӀвалах тухванва. Чна гьар гьикӀ ятӀани им илимдин, чи чӀал хуьнин патахъай вегьенвай камар къенин юкъуз, абур зурбабур я. За яргъал лугьудач, куьне чӀал хуьн паталди муаллимри виридалай иллаки зегьмет акьурзавайбур гьабур я. А муаллимар гьазурзавай чи университетдин кӀвалах къенин юкъуз лап кьезил хьанва. Авач чаз. Къенин юкъуз амазма муаллимар. Ну, пака йикъакай бес чна фикирна кӀандачни? За фикирдалди къенин юкъуз и грамотаяр къачуна, сифте чкаяр къачунвай чи аялрикай хъсан муаллимар хкатда виликди. Гьа гьабуруз рехъ гун лазим я чна. Са чкаяр кьунвайбур ваъ, гьабур гуьгъуьналай чи вири иштиракнавай аялри. Чпин школада 11 лагьай класс гила тушни, 11 лагьай класс я кьван къе иштиракнавайди. Куьтягьна хьиз пака университет, чи зун куьтягьнавай филологиядин. Юрист зун ятӀани, за юридический ахпа куьтягьна, зун сифте филолог я. Вот, жуван чӀал патал, литература патал зегьмет чӀугуна. Къенин юкъуз бахт тушни инсандиз жуван хайи чӀалал рахун. Бязи гафар ава чи чӀалал. Бязи гафар. Урус чӀалаз элкъуьрай вахтунда, таржума авур вахтунда адан урусдалди смысл квахьзава, адан бине квахьзава, адан гафуниз вуч лугьуз кӀанзаватӀа гьам квахьзава. Жуван, чи Етим Эмина, СтӀал Сулеймана, чи вири классикрин бес сифтегьан чӀалар, жуван чӀалал, Етим Эминан чӀалал и чаз ван хьун, им бахт тушни? Квез мубарак хьуй виридаз, бахтар хьурай квез, за генани зурба агалкьунар хьурай. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз и школадин дирекциядиз, чи райондин дирекциядиз, иштиракнавай вири чи райондин лезги чӀалал рахазвай вири лезгийриз. Сагърай куьн, Аллагьди хуьрай. И мярекатдиз са тӀимил кьван геж хьана атанва чаз Махачкъалада Жейгьун стхани Жамалдин стха, Жейгьун стха, за вад тӀалабда са декьикьада инал экъечӀун. Тажидин Казибеков лугьуз Мегьарамдхуьруьн районда, Мегьарамдхуьряй, чаз са машгьур алим ава, диндин алимни тир, гьам алатай йисуз тегъуьндик рагьметдиз фена. Ада хейлин йисара физматда кӀвалахардай кьулухъ ана ДГПУ-да имамдин везифаяр тамамарзава мискӀинда. Ахпа гьам рагьметдиз фейидалай кьулухъ имамдин везифаяр гьа мискӀиндин, гьа мискӀин арадал гъанвайди, эцигнавайди чи халкьдин, миллетдин векилар я. Жемятди хкяна, диндин идаради, муфтиятди тестикьарна хьиз, Жейгьун хцикадин хиве тунва. Гьа касдизни савкьватар ава, гъалибчийриз гъанва. Сад лагьайди, парабуру лугьузва, чи динди капӀ ийизвай лезгийри лугьузва, аварихъ, даргийрихъ лугьуз религиозный литература хайи чӀалал пара лугьуз чахъ авач лугьузва. Гьа кӀвалахни арадай акъудзавай алимар ава, Къуръандин аятрин манаяр лезги чӀалаз таржума авунва диндин алим Ямин Мегьамедова. Ихьтин им уже кьвед лагьай издание я. Има тестикьарнава Урусатдин муфтиятдин басма ала, им ихьтин, гьикӀ лугьудайди, ихьтин ам туш ман, халис органди тестикьарнавай шей. Ахпа рагьметлу Тажидин муаллимди таржума авунва Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, уьмуьрдин рехъ, сира, лезги чӀалал имани. Чи халкьдин дамахар я чирвилер. Гьар чи, гьар халкьдиз чпин дамахар гваз. Жи халкьдин дамахар чирвилер я. Гьативиле чӀални хвена кӀанзава. Аллагь чуьлле виридалай рази хьурай. Има и таржума авунва Къуръан, иншаллагь. И аялриз зегьмет касунва. Бисмиллагь, ам мискӀал гьарда садбур я. Гьар аялдиз как раз вад экземпляр ава ина. Баракалла, Аллагь. Зун хъсан, ам пособие, гьам чӀални хуьн патахъай, гьам, бисмиллагь, салам. Суварарни. Вилик Рамазанда вацра суварарни. Суварарни, ахпа. ЧӀални хуьзвайвал, динни хуьзвайвал. Бисмиллагь. Ингье азан лугьузва, символично. Жейгьун стха, Аллагь рази хьуй. Бязи муаллимри лугьун мумкин я, мектебда лезги чӀалан олимпиадада диндин ктабар гун, диндин векил рахун, чи бубаяр, чи ата-бубаяр, чи вилик-кьилик хьанвай игитар, кьегьалар, гьабур вири диндихъ галаз алакъалу инсанар тир, Гьажи Давуд къачуртӀани, Гьасан эфенди къачуртӀани, Ярагъ Мугьаммад къачуртӀани. Гьавиляй чна икӀ илитӀзавай туш чи, я эвер гузвай кар авай туш чи, амма я чӀални, динни тарих авай халкь, гьам зурба, амма дувул авай тар хьиз я. Гьа и пуд, амма ярж, и пуд къуват, ибур чна гьамиша хвена кӀанзавайди я. Хтанвай стхаяр куьн Махачкъалада, Аллагь рази хьурай. Значит, Жамалдин стха, ина тӀвар авунвай чи алимар, мугьманарни, значит, куь ихтиярдалди Жамалдин стхадин са гаф гун за. Шукур Аллагьдиз, зун лап шад я къе жуван хайи чилел хтана, ихьтин мярекатдал заз теклиф авуна, зун сямишна, зун ахьтин лайихлу инсан туштӀани, ятӀани зи гьуьрметлу стхайри, вахари заз хъша лагьайла, и теклиф кьабулун заз важиблу тир. Арабир за лезги чӀалални кхьизва шиирар, урус чӀалални. Лезги чӀалал зи рикӀ алай са шииррикай язва. Аллагьди чун халкь авунихъ ава еке мана. Пак гафариз Раббидин фикир це вуна. Буйругъна хьи Аллагьди вири лукӀариз, ибадат ая лагьана анжах тек вичиз. Эгер женнет кӀан ятӀа, михьи ая иман. Вахт-вахтунда капӀ ийиз, кӀела хьи Къуръан. Диде-бубадиз къуллугъ ая, хамир хьи хатур, гьа инсанрин разивал я женнетдин нур. Мукьвавилин алакъаяр мягькемдаказ яхъ, жедай хийир инсанриз гьамиша гуз алахъ. Хийир гуз жез тахьайтӀани вун аси жемир, гъиликайни мецикай зарар халкьдиз гумир. Ибур чи динда, ибур чи миллетдин хьтин кьилин везифаяр, уьмуьр дуьз къайдада тухвана, Аллагьдин разивал къазанмишдай, жуван диде-бубадин, жуван мукьва-кьилидин, жуван стхайрин, вахарин разивал къазанмишдай хьтин советар за гузва, сифте нубат жуваз, ва гьакӀ амай вири стхайриз, вахариз. Аллагьди хуьй, къуй и мярекатдик берекат хьуй, хийир хьуй, я Аллагь, чун чи чӀал патал, чи ватан патал, чи дин патал зегьмет чӀугуна кӀанзавай инсанар я. Аллагьди хуьй куь вири. Къе чи мярекатда иштиракзава тӀвар-ван авай алим Нагъиев Фейзудин Рамазанович я. Гьам язва филологиядин илимдин доктор. ТӀвар-ван авай чи алимдиз чна яб гузва. Гьуьрметлу юлдашар, сад лагьайди, за зи шадвални къалурин виридан хьиз, Дугъриданни, и жегьил гадайри исятда тухузвай ихьтин камари лувар кутазва чак, вучиз лагьайтӀа чаз чизва, чаз ихьтин месэлаяр авачиз туш четин. Гьа месэлаяр гьарда къвен кутуна, арадай акъудиз алахъайла я, чалай алакьзавайди са вуч ятӀани вилик тухуз. Анжах са девлетдал, са тухвилел, са жуван хизандал и везифайрал туш инсан дуьньядиз атана яшамишзавайди, инсанди гьарда вич, вичелай гуьгъуьнай са шей, са затӀ туна кӀанзавайди я. Има дугъриданни веледар хъсан вердишарун паталди лезгидин буржи я хьи, жуван веледриз лезги чӀал чирун. ЧӀал им саки са дуьнья я. Эгер лезги чӀал тийижиз урус чӀал чир хьана хьайитӀа, ваз урус чӀалан дуьнья чизва, амма ваз Эминан шиирдикай, лезги булахдикай, лезги махарикай, манидикай ваз ихьтин кефет гудач, ваз чир жедач, яни вун магьрум я лезги дуьньядикай. ГьакӀа шумуд чӀал ваз чиз хьана хьайитӀа, гьакьван дуьньяяр ваз чизва. Но анжах лезги чӀал жуван дидед чӀал хьиз, чун Урусатда ава, чаз алакъадин чӀал хьиз урус чӀал, белки гьана араб чӀални, туьрк чӀални, гьана атӀуз инглис чӀални вири хъсан я. Амма и къенин мярекатди чаз жуван чӀал кӀан хьунихъ эверна, ихьтин жегьилар экъечӀна акурла, жуваз шад жезва. Вучиз, месела, чун гуьгъуьна амукьда, чна лугьуда миллиондилай гзаф авай халкь язни я, дугъриданни язва гьакӀа. Но анжах чна дамахзава алатай, чи бубаяр ихьтинбур тир, чи бубаяр вилик тир. А бубайриз ван атана хьайитӀа, яраб Аллагь, и зи хтулар, штулар, хцӀулар чи гьихьтинбур ятӀа. Абур за чиз гьа чилик а патахъ элкъведа, вучиз лагьайтӀа чна бязи гьабуруз регъуь жеда, гьабурун кьил агъузда кӀвалахар ийизва бязибуру. Гьавиляй чна бубайрал эхь дамахна кӀанда, анжах гьа гьарда фагьумна кӀанда, а бубайри чал дамахдай жал яраб Аллагь лагьана. Гьа рекье аваз фена кӀанда чна гьар сада. Вун хуьре авайла, вуна кӀвалин тариф, хуьруьн тариф, мягьледин тариф, районда авайла ви хуьруьн тариф, вун Магьачкъалада авайла ви райондин, ви халкьдин тариф, ватӀана авайла Урусатдин, Лезгистандин тариф. Бес им икӀ къвезвайди инсан гьадакай ибарат я, гьахьтин хесетрикай. Заз лугьуз кӀанзава, исятда чи лезги чӀал зайиф лап къайдада ава. И такьатрини, гьелбетда, лезги газетдини, театрдини, телевидениедини, журналрини куьмек гузвайди я, амма исятда гьардаз вичин чӀал хьанва, гьардаз вичин рекьяй хьанва, ихьтин кӀвалахарни жезва. Гьелбетда, яб тагудай кӀвалахарни жезва. За чиз ибур чна акъудда, и месэлаяр. Заз сагърай лугьуз кӀанзава и лезги газетдиз, Леки фондуниз, инал ахтанвай стхайриз. И зи дуст Рагьманаз вичин дараматда икьван хъсан кьабулна, ихьтин мярекат къурмишар. Валлагь, Аллагьди хуьрай куь жуван лезгияр, чан лезгияр. РикӀяй ивиддан финалди сагъ сари кьве пай жедай туш, чарада къул кьуна лугьуз, акъула пак цӀай жедай туш. Кьве мумунай гана лугьуз дидедихъ кьве, некӀедихъ кьве дад жедай туш, са диде хайи касдихъ патан диде мад жедай туш. Къул гадарна гъурбатда тахьай тахтуникай тахт жедай туш. Халкь маса гуз къазанмишай бахтуникай бахт жедай туш. Хайи чилай авахьзавай вацӀу гъейри дад жедай туш. Халкь сад хьана аквадалди лезгидин рикӀ шад жедай туш. Куь рикӀер шад хьурай. Гьуьрметлу дустар, Леки фондунин представитель Саид атанва чи Раисовахъ. Чан сагърай лугьуз кӀанзава, чун чи фонд Леки поддержка ийизва. Гзаф активистар ава, волонтерар ава. Гьабур халкьдиз аквазвач гьабурун зегьмет, заз гьабуруз ихьтин мярекатдал атайла, гьа кӀвалах винел акъудиз кӀанзава, чан сагърай лугьузва. Гьар районда чи волонтерар ава, представителар ава. Чкадал алачир, гьана гъурбатда авай Гзаф активистарни ава, чпивай жедай куьмекар ийиз. Ихьтин кӀвалахариз къуват гузвай, чан сагъ хьуй лугьуз кӀанзава. Ва гьакӀни чи кьабулна Эминхуьруьн школадин директор Рагьман муаллим, чан сагъ хьуй. Генани гзаф агалкьунар хьуй квехъ. Ва амай Лезги газетдин редактор Мегьамед стха гьамиша чаз куьмек гуз, вилик кутаз алахъзавайбурукай сад я, чан сагъ хьуй. Ва амай атанвай мугьманар, чан сагъ хьуй, квез генани гзаф агалкьунар хьуй. Аялриз сифте сеферда. Гьелбетда, чи шадвилин межлисда вичин иштиракчивал аваз кьиляй-кьилизди къалурна. Вичин регьбер гузвай школайра гьихьтин тербия физватӀа, гьихьтин конкурсар, гьихьтин агалкьунар аватӀа ни чир жеда. Гьуьсейн Рабидиновичаз, начальник управления образования чи райондин. Сад лагьайди чи гъалибчийриз, иштиракчийриз виридаз чухсагъул. Чкаяр хьайи абуруз мубарак хьуй. Но чка хьанач лагьана, это не повод нываться. Куь уьмуьр гьинва, квез весь ещё возможность вузра кӀелдай чкаяр, куь агалкьунар галаз. Кьвед лагьайди Эминхуьруьн школадин коллективдиз, Рагьман Салманович аваз, кьиле аваз, еке тир чухсагъул. Ихьтин шартӀар арадал гъана, ихьтин хъсан инал чи рахай юлдашри лагьайвал, урус чӀалда на высшем уровне хьана и мярекат. Пуд лагьайди, са бицӀи историядиз хъфейтӀа, чи гьуьрметлу касди лагьанай Столыпиникай. Деринриз эвичӀайтӀа, меценат язва человек, который вкладывает свои деньги безвозмездно в культуру. А образование язва культурадин составной хел. Чи гьа стхайризни Аллагьди патай возможно, мумкинвилер мадни гзаф хьуй. Квелай Аллагь рази хьуй, чан сагъ хьуй. Заз мад чухсагъул лугьуз кӀанзава хьи, вири инал чи мугьманар кьабулна чпин пай кутунвай чи коллективдиз, Эминхуьруьн юкьван школадин муаллимриз, аялриз, иштиракчивал авунвай. Конечно, кьиле са заместитель директора по учебно-воспитательной работе, чи цӀийи завуч Рамина Карабековна кьиле аваз вири коллективдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава.